Kapalo mudo. Satinah kato Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo akan membagi-bagikan setinah kato pasambahan adat Pariaman. Pidato adatnya buko bunyinya caro mantan kampi siriah kapalo mudo nan datang maimbau mama sapangka. Mama ambo imbau. Tapi sungguh pun mama surang nan bo imbau sipeknya sagalo silang sapangka karakok nan bajunjuang. Silang sapangka nyenyak jo mama junjuangan sagalo urang Sumando. Nanta sabui bako jo baki walau baipa jo babisan bayak bandan basumandan. Lembak nan daripada itu nanti imbau. Korong jo kampuang walau badusun banagari. Imam katik labai pagawai baurang tuwo banak mudo mata. Kapalo mudo detehnya. Pendek kato mak. Dia teh sasungkui atau di bawah batanai lapia. Langkok di mbon-mbon angko. Baan nyelai di ambo kini nan datang dari Subarang. Kok bajalan Allah balapeh payah. Rokok sabatang nalangwe paluah di kanyang nalah karyang. Kecek mengecek kita lah pulo. Baan nyelai di kami kini ado pulo nanta kana di hati. Nanta kilan di pikiran. Anda memuka rundian ciak joduo. Kama nyabui kato nambana. Kama nampuah jalanan lugoy. Tapi sabalun etong ke kami sabui rundiang kami baco. Lakuang dulu kami tinjau. Umpamo kalam kami sigi. Artinya bana tentang itu. Ala ko cukup salo silang sapangka atau ado juo kan nanti. Sado tu dulu mak. Jawaban sapangka. Ko bunyinya. Sampai ke Pulau Mudo. Jika mandanga kato ke Pulau Mudo tu yola kato nan sabananya. Lalu jalan di Batampuah lah pa kaji di baulang sajak dulu sampai kini kan lebih itu ya Pulau Mudo. Baru ponyo di ke Pulau Mudo nan datang dari Subarang. Kok bajalan Allah balapeh payah rokok sabatang nalah nguih paluah di dado nalah karyang. Kecek mengecek Allah pulo. Baru ponyo di ke Pulau Mudo. Ado pulo nan takana di hati. Nanta kilan di mato. Nanda memuka rundiang ciak joduo. Kama nyabui kato nambana. Kama nampuah jalanan lugoy. Tapi sabalun itu angka disabui. Sabalun rundiang ka dibaco. Lakuang dulu bunyi kabatinjau. Umpamo kalam kabasigi. Artinya bana tentang itu. Lako cukup sagalo silang sapangka. Atau ado juo kan nanti. Kan betul bunyi tadi. Banyak lai di ambo kini ko ateh bana dilahianyo kato Pulau Mudo yo di ambo bajawek capek. Rundian ba pulang lakeh. Tapi dek karano talembak kenan banyak yang mau tarik dulu kato jo mau pakai. Nak boleh lo jo perundiangan. Nak mencari bulek nan sagolek pa mau picak nan salayang. Mah lembak nan daripada itu. Kerang kari baju orang sunua bajai balun basudahan bawa ke kinci koto tuo. Nan diambo ke Pulau Mudo. Lama zaman ni tu mah nalun balulu kepai ambek baluahan. Menunggu ke Pulau Mudo sekotiko. Nak biyo pulo kami teh badun sana. Mu pakai ateh saudara. Kaba pulo beko ta. Jawapan ke Pulau Mudo nan datang. Ko jawapannya. Sampai mak. Baru ponyo de mama. Nah kabatarik bunyi kato jo mu pakai kabelo jo perundiangan. Nanda mencari bulek nan sagolek apa mau picak nan salayang. Lembak nan daripada itu. Kerang kari baju orang sunua. Bajai balun basudahan. Bawa ke kinci koto tuwo. Rupanya di mamak lama zaman ni tumah nalum balulu. Kepai ambek baluahan.
menunggu ambo sekotiko nak beyo mak ateh Bandung sana mau pakai ateh bersaudara kan betul punya tadi banyak lah dia ambo kini nalah jual bahasa buat bakat orang mama dari Marabak ke Marabau rotan sago ambek kacambui singgah di rumah Maraganti pitungkek batang katimaha nan dia ambo mak asali kato kabajawe asali rundiang bapulangan pakembalian lamo seketek le ambo nanti tapi ko lambek jangan lamo bandama ka pulau ke kota sampai ke Pulau Mudo baru ponyo di ke Pulau Mudo dari Marabak ke Marabau rotan sago ambek kacambuk singgah di rumah Maraganti pitungkek batang katimaha rupanya di ke Pulau Mudo asali kato kabajawe asali rundiang bapulangan lamo seketek bunyi li kabananti kolambek jangan lamo bana kan betul punya tadi banyak lah dia ambo kini nalah jual bahasa buat undang agama Pulau Mudo beromba-ruang di sawah jati batuk duo saming kawan rasul nak kalau mau bana ke Pulau Mudo menanti antara ambo mengong kiri jo kanan ya Pulau Mudo ai kalau mau bana ke Pulau Mudo mah kawa pulau ke kota kalau begitu mak peyon lah mak menanti ambo di perundangan mama sapangka mampayon ka bakai orang Sumando tapi ambo sudah itu sampai di siko tunggulah video-video YouTube kami selanjutnya untuk mampayon mama rumah orang Sumando Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.